Condolence okok bai sini jagya omotui poito khlainarok kurile onglak sing kabangkok borokno condolence tamo saile mano hinui ang khakao baksa kheba condolence no khakhama panda muituni panda khaksama panda agorok hinui bomungriwi nalayo tinio ang condolence ta khlaide hinui sanani thengya jorano painana nise nangoba jorano paidi boni kothoma kaham awai khlaini bagi mothani borok khakhama ningbo khakhamudi norok kising norok kha basari laidi panda jefanong thun kaituni kokni phataro ta thangdi phia tineo condolence bai khajagai kaituni kokni phataro thangmani sijak sugui tongkha o dukhui bai khajagai rikuful kijigi tongkha mera murik naisa sakang sakang thango mera rokbo boni yapri songino himo yapri songmang yapri sema thugui thangka ulokhe mera murik naibo nangliya nobar pail je phasing ayangno himkha khajani poito khlainirok faide kesing condolence khlaimani bisingtei bisi ke kaitini kokni phataro thangka bo jagao rikufur kijigi tongkha saimanui sisaui tonglayano number 1 pagan practice saddo khlaipuro kuthini simlangno kitingui kirtan rachamani khulummani boni pholani shantini bagui kamona khlaimani kaitoro phayafuro singje takjak matai bai gorongjak practice khlai tongmani o practice condolence phai sokpaikya bumung simise slaijak siwo theithangmani yagulo mungsase khlaijaknani gori hinkhe tamnei gwnang bai bigrasa haino hai phai koksa phai mangkhoro kitinglaioi rasaplaioi surilai tamno sanani nai ri kisigo ri kasamni talide rinani nai aw ang saimano kuthini bagai suriya kathangrongni bagai surinani bo mangkhoro thangnani nangya aroni attraction mangkhorte kuthini pholase kaituni kokbuya abo vegan practice se tei mungsabuya phaidike omahai khlailayawoi rasamung surimungno nareglaiawoi o takjak matairok bai gadaljak practice songno yakari jotono emotional bai attach ongjak ba balkhe khumrok sahor layano abo phataro bothangli mothani borok bo emotionally hard ongliya number 2 condolence khlainani nangsugo kaitono manibo bogimanya vegan practice sokno condolence masema khlainai khlaiake onglak hinui samani rokbo khanabo abondini rang koride na tong abotei bujiya kaitono manmani yagulobo tei yose yoglanglia haino hai dukhui bai khajagui sotonoi khiklai rijago poja hilik tuimani lamao baksa no khe time tei date suda sairi mani khnao thimani baro ma khlainai hinei 13 dinni salo ma khlainai hinei akorok nobor pailo tongnai mera rokba kori phano ma khlaijao niyom hinei khajani poito khlainarok condolence khlainani nango hinei mungsa niyom kurui khlainani nangano abobo mungsa kok kurui khlaiakhe mungsa bo kamaya khlaikhebo mungsa kamaya ning phiokjak se mungsa bai phano khajak kuri se number 3 1 minute silent theitangnai boroni bagai sonman phunugo abo first world war paimani yagulo bisisani bisingo sengjago sobabo theitangnai rokni bagai nirobata palon khlaimani bisingtei o practice abo mothaniya abo secular ni phaimani se tabuk abono secularo asikno senduklangliya mothao se bangai tongsio abo tirik khe mothao phai happaite tongo borokni emotional bai godalai thangte tongo jesik mansak sonman didi aro ani mungsa sanani kori phia surimani bai baksa buljagi thangte tongo kaitor bai kiringjak pandao kaitono karite mungsasik tori tongkha saima khibinai sonman didi phia separate khlaidi number 4 misunderstanding o pagan practice khistari teo tirik khe hapma bai rairung surui rakte tongo tabuk jisuo thia borokno phano jisuo bolani nai tongo theitangjak borni bagai surimabo kok phai tongo o sungsarno sing hamjakte tongo baksa buma bufa christian ongjagya basarokbo full christian ongjagya aro tebo kok bangma khnao nini no ning khlaidi ani no ang khlayono hinei kok banglai tonglai mani khnao ang sanamu chungo tamni aro palti khlaiani tongba kaidur bai tamno sunani tongba khlaithungna ba jephano ningthangai samungo sobaidi paikhable asik baino takhuk bukhuk bai hamjagi tongdi borokno bo jisu to bonani nangano baksa wanchugo o mangkhoni no salsa jisu phaipro basai phainai hinei abo bol sini phola abraham ni khureo se thango tei poito kurironi phola hinkhe satok jakmani thayo se thango mangkhor bai simlango tei mungsa phano kurui mangkhoro thangaibo sukna hau thangka bo morkeo thangka hinei keo phano saimanya number 5 somas tamo hinnai singhinlai somas tongoba condolence ma khlayo hinei kaitono tui mungsa phono compromise khlaite se kri 1 Samuel 15 ni
19 ni simi 22 jora khuk tangkhe saimanai sol tamni bugrani norjakha ning tamni subrengni kok khnaliya hake tamni manirokno segei nawi subrengni baskango chaya samung tang Sol Samuel no haini saka ang subrengni kok khnaka bo sama haino ang okhori thangai Amelek sani habugra agakno tubukha bebak Amelek sarokno sokomorkha tamokhe ani bororok se kaham merarok musukrokno gilgalo subrayung nini kaituni thani yaphanani bagai buthalayakhe tubulaikha hake Samuel haini saka subrayung tamno sajak sogui yapharmano de te bini kok khnanani de naidi yapharmoni sele bini kok khnamani se hampugo Subrayung kaitor Samuel ni bisingti solno saka norok sobao keplai ongmani yagulobo o sobani mungsasik mani no tatu budi hini pia botu bukha tamni hinba boni borok samani bagai boni borok ni kok narngani bagai somas ni kok narngani bagai bo amhai khlaikya aboni yagulo solno bugrani norei khibi mani singnugo abo bisik serious kaitor bai sing serious ke se tonga nango kaitor bai mungso phano compromise khlaijangnai kusi kurui paithago Galatia pasni 1 no khok tangai mathagano sing phiokjakha Kristo singno phiokha phiokjak borok haike tongdi haino hai seleng taung phidi hambai